A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux ziex hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Yie se Zeuz Jiem En orqc. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv maaih qangx ndau wuov juangc jienv hoqc Ging-Sou. Mienh muoz-doic aac, naaiv caamx se aav lamh taux Ziouv Yesu cuotv seix zipv, fai mbuo heuc Christmas orqc, Janx heuc Christmas. Mbuo Iu-Mienh gorngv Yesu cuotv seix zipv. Mienh muoz-doic aac, hnamv daaih mbuo camv dauh hiuv duqv naaiv deix jauv-louc. Maaih ziex dauh hiuv taux Christmas nyei eix leiz, yaac maaih ziex dauh yiem lungh ndiev nzengc camv se maiv hiuv duqv weic haaix diuc maaih Christmas. Taux Christmas nyei ziangh hoc nor, mbuo mienh camv se hnangv haaix nor? Se hnamv taux cangx hleix, hnamv taux a'hneiv njien-youh orn-lorqc, taux nzung Jingle Bell fai, fai hnamv taux Christmas ndiangx, fai wuov zingh nyeic dongh mbuo laanh bun laanh, fai ceng Tin-Hungh baaux nzung nyei jauv, fai mbuo mingh poux mingh haaix yaac buatc mienh ndau wuov zuqv lui-houx siqv fai maeng fai ndongx muoc hnangv Santa Claus fai orqc, naaiv deix yietc zungv dongh mbuo buatc yiem naaiv lungh ndiev, maiv gunv mbuo mingh hei mingh haaix buatc Janx zoux zorng nzueic nyei jauv. Mv baac mienh muoz-doic aac, oix bun mbuo se hnamv mangc gaax, zien-zien nyei Christmas nyei eix leiz se haaix nyungc? Mbuo hnamv daaih zien Christmas se gorngv taux haaix nyungc? Liuz ninh hnangv haaix nor haih maaih eix leiz bun taux mbuo nyei maengc? Hnyangx-hnyangx mbuo maaih Christmas, mv baac yietc hnyangx jiex hnyangx daaih fai yietc hnyangx jiex liuz yietc hnyangx, Christmas nyei eix leiz duqv zoux ziangx yiem mbuo nyei maengc fai? Naaiv benx longc jienv haic bun taux mienh muoz-doic. Weic naaiv ih hnoi oix bun mbuo mienh muoz-doic caux jienv lomh nzoih hnamv mangc gaax oc. Se gorngv haaix dauh mienh muoz-doic dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh, ih hnoi oix bun mbuo lomh nzoih caux jienv hnamv. Liuz yie oix gorngv taux Christmas nyei gorn-ndoqv. Jiez gorn Christmas hnangv haaix nor jiez daaih? Yiem wuov caamx nyei lungh ndiev, maaih mienh ziex doic mienh, ziex nyungc mienh, dongh jiex Christmas fai duqv maaih buonc fai duqv zipv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc. Weic naaiv ih hnoi yie oix gorngv taux yietc guanh ndau wuov mangc yungh nyei mienh. Mangc yungh nyei mienh dongh ei wuov jaax lungh ndiev se funx benx ndau wuov aiv haic nyei mienh. Maaih saeng-eix dongh aiv nyei saeng-eix se mangc yungh, se mienh jomc mienh. Mv baac naaiv guanh mienh, Tin-Hungh maiv mangc piex. Tin-Hungh tong fienx bun ninh mbuo hiuv taux Njoux Ziouv cuotv seix, benx yietc fingx mienh fai benx yietc guanh mienh dongh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx ndaangc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, Ging-Sou dongh mbuo oix mangc taux Yesu cuotv seix zipv se yiem Lugaa 2 zaang 8 mingh taux 20 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi Lugaa 2 zaang 8 mingh taux 20 yiemc. Oix bun mbuo mangc taux mangc yungh nyei mienh hnangv haaix nor zipv njoux en. Mangc yungh nyei mienh hnangv haaix nor mbenc fai hnangv haaix nor zipv Christmas, hnangv haaix nor zipv Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc. Yiem Lugaa Sou 2 zaang 8 mingh taux 20 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Wuov norm deic-bung maaih deix goux ba'gi yungh nyei mienh, lungh muonz zanc yiem yungh ciangv goux ninh mbuo nyei yungh. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih, yaac maaih Ziouv nyei njang-laangc ziux jienv ninh mbuo, haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Fin-mienh gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Naaiv kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Ih hnoi yiem Ndaawitv nyei mungv, meih mbuo nyei Njoux Ziouv cuotv seix daaih aqv, dongh Ziouv Giduc. Naaiv se zoux jangx-hoc bun meih mbuo. Meih mbuo oix lorz buatc dauh gu'nguaaz beu jienv suangx bueix maaz-zoh gu'nyuoz. Liemh zeih aengx hinc cuotv yietc domh guanh fin-mienh daaih, caux jienv hinc cuotv ndaangc wuov dauh, ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, Ceng Tin-Hungh yiem hlang jiex nyei dorngx wuov dauh. Lungh ndiev mienh dongh ninh a'hneiv wuov deix oix duqv baengh orn. Fin-mienh ziouc leih nqoi ninh mbuo, aengx nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Wuov deix goux yungh mienh laanh mbuox laanh, Mbuo oix zuqc mingh Mbetc^le^hem Mungv mangc gaax Ziouv mbuox naaiv deix jauv orqc. Ninh mbuo ziouc gaanv jienv mingh lorz buatc Maa^li^yaa caux Yosepv, yaac buatc wuov dauh gu'nguaaz bueix jienv maaz-zoh gu'nyuoz. Goux ba'gi yungh nyei mienh buatc ninh mbuo ziouc ziangv fin-mienh gorngv naaiv dauh gu'nguaaz nyei jauv-louc mbuox zuangx mienh. Haaix dauh haiz yaac mbuoqc horngh goux yungh mienh gorngv nyei waac. Mv baac Maa^li^yaa maiv haih la'kuqv, aa loc jangx jienv naaiv deix jauv. Mangc yungh nyei mienh weic ninh mbuo buatc liuz, haiz liuz nyei sic ziouc taaih Tin-Hungh, ceng jienv Tin-Hungh nzuonx, yietc zungv doix nzengc fin-mienh gorngv nyei waac. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv nqimv m'zing daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh za'gengh hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx paaiv meih nyei ndoqc Dorn njiec naaiv baamh gen cuotv seix benx baamh mienh, weic njoux yie mbuo lungh ndiev mienh. Naaiv se Ziouv nyei domh en bun taux yie mbuo baamh mienh. Haaix dauh sienx kaux meih, zipv meih benx Njoux Ziouv, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, maiv zuqc mietc ndortv deic nyuoqc, duqv Tin-Hungh korv-lienh yaac guangc zuiz. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih. Yiem naaiv caamx Yesu cuotv seix zipv fai Christmas nyei ziangh hoc, tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh zoux gong bun ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, maiv gunv ninh mbuo yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm jiu-baang, yiem haaix norm mungv fai yiem haaix norm deic-bung, dongh muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei zien leiz, bangc Singx Lingh zoux gong yiem mienh muoz-doic nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv. Maiv sienx nyei mienh haih goiv hnyouv zipv Yesu benx ninh mbuo Njoux Ziouv. Sienx liuz nyei mienh wuov deix bun ninh mbuo souv wuonv yiem sienx fim taux setv mueiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Yie mbuo doqc liuz naaiv douc Ging-Sou buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Tov Singx Lingh ganh benx fin-saeng porv mengh yaac dorh yie mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv oix dorh oix njaaux yie mbuo nyei. Weic naaiv Ziouv aac, yie mbuo yiem naaiv weic hoqc hiuv yaac muangx Ziouv caux yie mbuo gorngv waac, caux yie mbuo jiu tong. Bangc Singx Lingh nyei qaqv tengx yie mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv camv jienv faaux. Ziouv aac, korv-lienh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, joux-joux waac porv mengh zunh cuotv daaih benx Ziouv Ging-Sou nyei waac, haih tengx mienh muoz-doic nitv fatv Ziouv, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Yie jiez gorn hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, Yesu cuotv seix zipv fai Christmas se dongh Tin-Hungh nyei njoux en daaih taux baamh gen weic bun taux lungh ndiev mienh. Weic naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih mangc taux mangc yungh nyei mienh. Mangc yungh nyei mienh hnangv haaix nor zipv njoux en. Naaiv deix mangc yungh nyei mienh, ninh mbuo yiem yungh ciangv mangc yungh. Ging-Sou gorngv ninh mbuo goux yungh yiem ndo wuov lungh muonz zanc. Lungh muonz, ba'tong mbuo lungh ndiev mienh zoux gong lungh hnoi, liuz lungh muonz hitv kuonx bueix njormh, zeiz nyei fai? Mv baac naaiv deix mangc yungh nyei mienh, ninh mbuo zungv maiv maaih qangx haih hnangv mbuo ba'tong mienh. Butv zoih mienh nor hnangv nor, lungh hnoi mv taux butv zoih mv baac dungv lungh hnoi zoux gong liuz lungh muonz duqv hitv kuonx, bueix njormh hitv kuonx. Naaiv caamx se juangv nyei caamx. Juangv nyei caamx mbuo se oix bueix hitv kuonx, homc jienv suangx siouv nyei m'njormh. Mv baac se gorngv jomc nyei mienh nor maiv haih hnangv naaic zoux. Oix zuqc cuotv mingh zoux gong, yaac oix zuqc mangc yungh. Yiem ndo wuov yungh ciangv za'gengh juangv, mv baac ninh mbuo oix zuqc zoux gong. Maiv daan hnangv naaic yaac baac, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc ziangx, Tin-Hungh nyei kuv fienx, Tin-Hungh dingc ziangx oix bun Njoux Ziouv cuotv seix naaiv baamh gen. Naaiv guanh mangc yungh nyei mienh duqv zipv Ziouv nyei fienx, benx kuv fienx, benx kuv muangx haic nyei fienx, benx maaih lamh hnamv haic nyei fienx, dongh haih goiv yienc ninh mbuo nyei ziangh maengc, haih tiuv ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv. Mienh muoz-doic aac, mbuo maiv hiuv gorngv ninh mbuo yiem naaic lungh ndiev, yiem ninh mbuo nyei caamx, yiem ninh mbuo nyei ziangh hoc, ninh mbuo nzauh kouv. Yie hnamv daaih mbuo mouz laanh mienh nyei baamh gen maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, maaih ziex nyungc nzauh. Hnamv daaih naaiv deix mangc yungh nyei mienh ninh mbuo yaac maaih hnyouv nzauh, maiv hiuv duqv gorngv ninh mbuo mangc jienv yungh nyei ziangh hoc, hnamv daaih m'jangc dorn mingh mangc yungh, auv-jueiv yiem wuov biauv mv bei, maiv duqv caux auv-jueiv yiem, weic zuqc ninh mbuo zuqc zoux gong kouv. Hnangv mbuo mangc ih jaax hnoi lungh ndiev, maaih ziex dauh dongh oix zuqc zoux gong lungh muonz, zuov zingh fai Janx-Taiv heuc benx yaam. Auv-jueiv hnangv nor, auv-jueiv yiem biauv ganh oix zuqc zoux gong lungh muonz, oix zuqc mangc janx nyei biauv tengx goux mangc haaix nyungc lungh muonz zanc goux mangc. Mv duqv bueix benx mv zeiz. Oix zuqc tengx mienh njormh, mbuo oix zuqc zoux gong weic haaix diuc? Weic zuqc goux mangc biauv-ziouv nyei dorngx fai ndau biauv jaa-dingh weic mv bun janx-zaqc daaih nimc fai zoux waaic. Ninh mbuo nyei gong se oix zuqc hnangv naaic liuc leiz. Zoux gong kouv nyei, fih hnangv nyei naaiv deix mangc yungh nyei mienh. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv lengc jeiv biux mengh cuotv bun taux naaiv deix mangc yungh nyei mienh. Maiv gunv ninh mbuo maiv puix duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en, maiv gunv ninh mbuo maiv puix duqv haiz kuv fienx, mv baac Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc ziangx, benx Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh oix bun naaiv deix mangc yungh nyei mienh hiuv taux Njoux Ziouv, oix bun ninh mbuo duqv maaih lamh hnamv, bun ninh mbuo duqv zoix yungz daaih, bun ninh mbuo duqv goiv yienc ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem ninh mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic, ih hnoi Tin-Hungh yaac oix bun meih caux yie duqv maaih lamh hnamv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Maiv gunv meih ih zanc meih zoux nyei gong hnangv haaix, maiv gunv meih benx haaix nyungc mienh, meih buangh kouv, buangh ga'naanh, buangh tuix bouc, meih nzauh kuonx hnyouv, meih oix zuqc liuc leiz, meih maaih ziex nyungc dongh meih kuonx hnyouv yiem jienv hnyouv gu'nyuoz, bueix maiv njormh, oix zuqc liuc leiz ziex nyungc gong. Mv baac oix bun meih hiuv gorngv, Tin-Hungh haiz meih kuonx hnyouv nyei jauv. Tin-Hungh hiuv duqv meih nyei ziangh maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv gunv meih sienx Tin-Hungh fai maiv sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh hiuv nzengc taux meih nyei maengc. Tin-Hungh nyei njoux en, dongh bun Yesu njiec naaiv baamh gen, maiv zeiz weic tengx sienx Yesu nyei mienh, weic bun lungh ndiev mienh, mouz laanh mienh dongh maiv gaengh sienx Yesu daaih kaux ninh, weic bun ninh njoux, bun ninh tengx. Weic naaiv mbuo mangc taux naaiv deix mangc yungh nyei mienh, ninh mbuo zipv naaiv norm njoux en, zipv Ziouv nyei kuv fienx liuz, ninh mbuo nyei ziangh maengc goiv yienc tiuv. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc ninh mbuo nyei ziangh maengc maaih lamh hnamv, maaih biei joux fai biei norm nzaangc, dongh yie oix bun mbuo maaih qangx hnamv taux naaiv deix mangc yungh nyei mienh, naaiv deix biei norm zor zaangc. Da'yietv norm zor zaangc, zor zipv, zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Da'nyeic norm zor se zimh lorz. Zimh lorz Ziouv Yesu Giduc, dongh fin-mienh mbuox liuz gorngv cuotv seix yiem haaix, ninh mbuo zimh lorz mingh taux duqv buatc duqv buangh naaiv dauh njoux en fai Ziouv Yesu Giduc. Da'faam norm zor se ninh mbuo hnangv nor, buatc liuz, buangh liuz, hiuv duqv liuz, ninh mbuo zunh, zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, zunh taux njoux en nyei jauv bun ganh dauh duqv muangx haiz. Liuz setv mueiz da'feix norm zor se zaangc, zaangc fai laengz zingh Tin-Hungh. Zunh liuz ninh mbuo zaangc Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Naaiv se biei norm zor dongh mbuo buatc taux mangc yungh nyei mienh. Da'yietv se zipv, da'nyeic se zimh lorz, da'faam se zunh, da'feix se zaangc fai laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, maaih ziex dauh haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx liuz, zoi guangc mingh, zoi guangc mingh, guon jienv m'normh maiv oix muangx, zeiz nyei fai? Mv baac naaiv deix mangc yungh nyei mienh ninh mbuo haiz kuv fienx, ninh mbuo koi hnyouv zipv Ging-Sou yiem da'8 yiemc mingh taux 15 yiemc. Wuov deix mangc yungh nyei mienh, Ziouv nyei fin-mienh mbuox ninh mbuo, yiem maaih njang-laangc haic yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih, mbuox ninh mbuo gorngv, Maiv dungx gamh nziex. Fin-mienh dorh kuv fienx daaih bun meih mbuo. Kuv fienx oix bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Ih hnoi Tin-Hungh nyei njoux en daaih taux Ndaawitv Mungv, njoux en duqv cuotv seix daaih, dongh Ziouv Giduc. Ninh mbuo haiz naaiv deix kuv fienx liuz ninh mbuo zipv. Naaiv kuv fienx se bun lungh ndiev mienh duqv njien-youh. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih nyei maengc maiv maaih njien-youh, meih oix zuqc maaih Yesu zoux meih nyei Ziouv. Meih oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx, meih nyei maengc ziouc maaih njien-youh, meih nyei hmuangv doic ziouc maaih njien-youh, meih nyei muoz-doic ziouc maaih njien-youh. Ziouv nyei kuv fienx bun lungh ndiev maaih baengh orn. Mienh muoz-doic aac, mouz laanh mienh naaiv baamh gen oix lorz baengh orn, mv baac maiv haih maaih baengh orn se gorngv mbuo maiv maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaiv kuv fienx Yesu cuotv seix zipv se bun lungh ndiev maaih baengh orn, aengx bun fin-mienh lungh ndiev mienh duqv ceng Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Tin-Hungh nyei njoux en. Se gorngv ih hnoi meih zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx, meih nyei maengc ziouc maaih njien-youh. Meih nyei maengc ziouc maaih baengh orn. Meih ziouc maaih njien-youh orn-lorqc, duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se Yesu cuotv seix zipv. Da'nyeic norm zorc mbuo buatc taux naaiv deix mangc yungh nyei mienh, ninh mbuo zipv liuz nyei kuv fienx, ninh mbuo zimh lorz Tin-Hungh nyei kuv fienx, haiz fin-mienh mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo zimh lorz. Yiem 16 mingh taux 19 Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo ziouc gaanv jienv mingh. Ninh mbuo hiuv ceng Tin-Hungh ziouc gaanv jienv mingh, oix mingh mangc gaax, oix mingh mangc gaax, oix mingh buatc, oix mingh haiz, oix mingh muangx gaax naaic kuv fienx dongh ninh mbuo haiz fin-mienh mbuox naaic zien nyei fai. Mienh muoz-doic aac, meih ni meih haiz liuz kuv fienx, meih maaih hnyouv gaanv jienv sienx fai? Gaanv jienv lorz Tin-Hungh fai? Oix mingh buatc, oix mingh mangc, oix mingh sienx Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnangv naaic zimh lorz Tin-Hungh, zimh lorz Ziouv Yesu, yie sienx gorngv Tin-Hungh oix korv-lienh mbuo. Hnangv naaiv deix mangc yungh nyei mienh, ninh mbuo oix hiuv, oix mangc, ninh mbuo ziouc zimh lorz, Tin-Hungh ziouc ceix fuqv ninh mbuo nyei ziangh maengc. Yiem 16 yiemc Ging-Sou gorngv, lorz buatc Maa^li^yaa caux Yosepv, yaac buatc wuov dauh gu'nguaaz bueix jienv maaz-zoh gu'nyuoz. Ninh mbuo zimh lorz mingh taux buatc Maa^li^yaa, Yosepv, yaac buatc Ziouv Yesu Giduc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih za'gengh duqv sienx ninh, lorz buatc ninh, kaux ninh nyei fai? Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, buatc taux naaiv deix mangc yungh nyei mienh, ninh mbuo hnyouv njien-youh orn-lorqc, maaih baengh orn, dongh duqv zimh lorz taux Ziouv Giduc, duqv buatc, duqv ceng Ziouv Giduc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni, meih duqv buatc Ziouv Yesu Giduc yiem meih nyei ziangh maengc? Ziouv Yesu za'gengh benx meih nyei Njoux Ziouv fai? Ziouv Yesu tengx meih maaih baengh orn nyei fai? Ziouv Yesu tengx meih maaih njien-youh orn-lorqc nyei fai? Yiem naaiv hnyangx Yesu cuotv seix zipv, oix bun mouz laanh mienh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, bun mbuo hnangv mangc yungh nyei mienh nor oc, mienh muoz-doic aac. Zipv Ziouv nyei kuv fienx, zimh lorz Tin-Hungh fai Ziouv Yesu Giduc yiem mbuo nyei ziangh maengc. Da'faam, zipv liuz, lorz buatc liuz, mbuo zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. 17, 18 yiemc. Goux ba'gi yungh nyei mienh buatc, ninh mbuo ziouc ziangv fin-mienh gorngv naaiv dauh gu'nguaaz nyei jauv-louc mbuox zuangx mienh. Haaix dauh haiz yaac mbuoqc horngh goux yungh nyei mienh gorngv nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Yesu cuotv seix zipv maiv zeiz weic bun meih sienx liuz an jienv mbuo nyei hnyouv gaux aqv. Mv baac Tin-Hungh oix bun mbuo zunh, zunh dongh mbuo maaih nyei kuv fienx, zunh dongh mbuo zipv daaih nyei kuv fienx, zunh naaiv nyungc njoux en bun zuangx mienh. Hnangv naaiv deix mangc yungh nyei mienh, ninh mbuo maaih hnyouv jaav, ninh mbuo zipv liuz, ninh mbuo aengx zunh mbuox zuangx mienh, aengx mingh mbuox ganh dauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv hnyangx Yesu cuotv seix zipv, maiv oix bun sienx Yesu nyei mienh kungx mbenc zipv weic mbuo sienx Yesu nyei mienh hnangv. Longx nyei dongh mbuo maaih qangx mbenc Yesu cuotv seix zipv fai Christmas, norm-norm jiu-baang maaih mbenc Yesu cuotv seix zipv. Mv baac gauh longx jiex se gorngv mbuo mbenc Yesu cuotv seix zipv liuz, bun maiv sienx nyei mienh duqv bieqc daaih muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, bun mbuo duqv zunh Ziouv nyei kuv fienx bun maiv sienx nyei mienh duqv haiz. Naaiv se longc jienv yaac longx haic nyei nyungc zeiv. Mangc yungh nyei mienh maiv zeiz haiz liuz naaiv deix kuv fienx ziouc siou jienv maiv kangv bun mienh haiz mv zeiz. Ninh mbuo siou maiv jienv, ninh mbuo a'hneiv njien-youh orn-lorqc haic, ninh mbuo zunh, zunh cuotv, zunh cuotv bun zuangx mienh haiz. Ging-Sou gorngv zuangx mienh haiz ninh mbuo gorngv nyei waac ziouc mbuoqc horngh haic. Maiv zeiz weic ninh mbuo maaih banh zeic, maiv zeiz mbuoqc horngh ninh mbuo gorngv nyei cong-mengh waac, maiv zeiz ninh mbuo nyei wuonh zaang zunh, mv baac Singx Lingh zoux gong bun ninh mbuo mienh jomc mienh, maiv doqc sou nyei mienh, maiv maaih kauv hoqc nyei mengh dauh, weic zuqc kungx goux ba'gi yungh nyei mienh hnangv, mv baac haih zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, haih gorngv taux njoux en nyei jauv, haih bun mienh mbuoqc horngh taux ninh mbuo gorngv nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, fih hnangv nyei Tin-Hungh haih longc mbuo Iu-Mienh, haih longc meih caux yie, haih longc mbuo mouz laanh mienh, maiv gunv mbuo kauv sou ndongc haaix hlang fai maiv kauv sou nyei mienh, maiv gunv mbuo maiv doqc jiex sou nyei mienh, maiv gunv mbuo hiuv wuov Janx-Zei waac, hiuv Janx-Taiv waac fai maiv hiuv yaac baac, mv baac se gorngv mbuo haih zunh Ziouv nyei kuv fienx, se gorngv mbuo haih hiuv dingc Tin-Hungh nyei njoux en liuz, mbuo haih gorngv haih zunh taux Ziouv nyei kuv fienx nor, mienh haih mbuoqc horngh mbuo nyei maengc weic zuqc mbuo duqv zunh Tin-Hungh nyei njoux en. Maiv gunv mbuo maiv kauv sou nyei mienh, mv baac Tin-Hungh bun mbuo haih zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, weic zuqc Ziouv nyei kuv fienx maiv zeiz longc baamh mienh nyei cong-mengh, mv baac longc Tin-Hungh nyei njoux en, longc Tin-Hungh nyei en bun taux mouz laanh mienh dongh zipv ninh. Mienh muoz-doic aac, meih sienx Yesu liuz, maaih mienh mbuoqc horngh meih nyei maengc nyei fai? Mbuo haiz zingh ginx waac dongh sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh camv haic nyei, maiv gunv mbuo Iu-Mienh ganh, fai Janx, fai haaix fingx mienh yaac baac, mbuo buatc taux ninh mbuo nyei ziangh maengc dongh zipv Yesu benx ninh mbuo Njoux Ziouv nyei mienh, ninh mbuo nyei maengc mbuoqc horngh haic. Zuangx mienh muangx haiz ninh mbuo nyei zingh ginx waac ziouc mbuoqc horngh haic nyei. Maaih ziex dauh mienh waaic mienh duqv benx kuv mienh weic zuqc Tin-Hungh tiuv. Maaih ziex dauh mienh waaic mienh, Tin-Hungh korv-lienh njoux ninh mbuo nyei ziangh maengc. Naaiv bun mbuo buatc mbuoqc horngh haic. Maaih ziex dauh mienh dongh baamh mienh funx gorngv, naaiv dauh mienh maiv lamh hnamv aqv. Hnamv daaih maiv lamh hnamv aqv, weic zuqc ninh gengh normh hoz. Mienh kuinx ndongc haaix yaac maiv haih nzuonx. Domh mienh gorngv ndongc haaix yaac hnyouv ngaengc. Domh mienh dungv haaix nor, maiv faah, noic maiv duqv aqv. Hnamv daaih maiv haih maaih haaix nyungc tengx duqv aqv. Mv baac se gorngv dauh mienh zipv Tin-Hungh, zipv Ziouv Yesu yiem ninh nyei Njoux Ziouv, ninh nyei maengc goiv yienc tiuv, benx mbuoqc horngh nyei maengc. Zuangx mienh buatc liuz mbuoqc horngh haic, weic zuqc ninh nyei maengc maiv hnangv loz. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi Yesu oix njoux meih, oix bun meih nyei maengc benx mbuoqc horngh nyei maengc, dongh mienh buatc liuz ceng Tin-Hungh, dongh mienh buatc liuz laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei njoux en. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo mouz laanh mienh dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx. Tov Ziouv tengx meih. Se gorngv meih nyei maengc maiv gaengh duqv njoux, ih hnoi benx duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen weic njoux meih, weic hnamv meih, weic korv-lienh meih. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaic meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Da'feix norm zorc zaangc se zaangc fai laengz zingh Tin-Hungh. Yiem 19, 20 yiemc. Naaiv deix mangc yungh nyei mienh zipv liuz njoux en. Ging-Sou gorngv, mv baac Maa^li^yaa haiz maiv haih la'kuqv aah loc jangx jienv naaiv deix jauv nyei 10 yiemc. Mangc yungh nyei mienh weic ninh mbuo buatc liuz, haiz liuz nyei sic, ziouc zoux hnyungv taaih Tin-Hungh, ceng jienv Tin-Hungh nzuonx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc taux naaiv deix mangc yungh nyei mienh zipv liuz njoux en, zipv liuz naaiv nyungc kuv fienx, ninh mbuo zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv ninh mbuo hnangv haaix nor zaangc? Ninh mbuo taaih Tin-Hungh. Taaih Tin-Hungh se zaangc Tin-Hungh. Taaih Tin-Hungh nyei mienh se benx dongh zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Zaangc Tin-Hungh nyei mienh oix taaih Tin-Hungh, oix gorngv nyungc-nyungc taaih Tin-Hungh. Ninh nyei maengc oix taaih Tin-Hungh. Ninh nyei wuov mengh dauh mengh hoc ninh maaih nyei nyungc-nyungc ninh oix taaih Tin-Hungh, bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Ninh maiv baeng maiv nzaeng Tin-Hungh nyei njang-laangc. Ninh gorngv nyei nyungc-nyungc se laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh nyei njoux en bun ninh taaih Tin-Hungh, weic zuqc ninh zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv meih zaangc Tin-Hungh, meih oix taaih Tin-Hungh. Se gorngv meih zaangc Tin-Hungh, meih oix ceng Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv ninh mbuo taaih Tin-Hungh, ceng jienv Tin-Hungh nzuonx. Ninh mbuo nzuonx nyei ziangh hoc buangh mienh camv daaih naaic, Hov, weic haaix diuc meih mbuo nyei ziangh maengc hnangv naaic njien-youh orn-lorqc? O, ninh mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh, haih zaangc Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh goiv yienc ninh mbuo nyei ziangh maengc ih zanc maiv hnangv loz aqv. Mienh ceng Tin-Hungh a'hneiv haic weic zuqc ninh mbuo nyei ziangh maengc goiv yienc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv Yesu cuotv seix zipv nyei hnoi, fai Yesu cuotv seix zipv Christmas nyei eix leiz, se Ziouv Yesu nyei njoux en yiem tin-dorngh njiec taux naaiv baamh gen weic bun meih nyei maengc goiv yienc, weic bun meih nyei maengc dongh mbuo zaangc loz-hnoi mbuo Iu-Mienh zaangc mienv hoic mbuo nyei maengc. Ih zanc mbuo nzuonx daaih zaangc Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Naaiv se Christmas. Naaiv se Yesu cuotv seix zipv nyei eix leiz, dongh meih qiemx zuqc Tin-Hungh oix meih zipv naaiv nyungc Christmas. Maiv zeiz mbuo mingh mbenc Christmas, fai maiv zeiz mbuo mingh wuov mingh naaiv mbenc Christmas liuz mbuo corc aengx zaangc mienv. Mingh Christmas nzuonx daaih mbuo corc aengx mingh taaih mienv, taaih ziex nyungc yiem naaiv baamh gen, corc maiv gaengh zaangc Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo nyei Christmas maiv maaih haaix nyungc eix leiz bun taux meih. Christmas nyei eix leiz gauh longc jienv se dongh ninh tiuv meih nyei maengc, tiuv loz-hnoi mbuo zaangc mienv, mbuo zaangc baamh gen nyei jauv, ih zanc daaih zaangc Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Naaiv se Christmas nyei eix leiz. Naaiv deix mangc yungh nyei mienh ninh mbuo jiez gorn zaangc Tin-Hungh, jiez gorn ceng Tin-Hungh, jiez gorn taaih Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo za'gengh zipv zien Christmas nyei eix leiz. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnyangx nyei Christmas, ih hnoi meih muangx haiz liuz naaiv deix kuv fienx, oix meih za'gengh zipv Tin-Hungh nyei Christmas, zien zaangc Tin-Hungh, oix mbuo nyei maengc taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Weic naaiv mangc yungh nyei mienh zipv Ziouv nyei njoux en. Mangc yungh nyei mienh njien-youh orn-lorqc, weic ninh mbuo duqv mbenc ninh mbuo nyei maengc, duqv zipv Christmas, zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx, weic zuqc da'nyeic ninh mbuo zimh lorz, da'faam ninh mbuo zunh, da'feix ninh mbuo zaangc Tin-Hungh, zaangc laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, ih hnyangx nyei Christmas, tov Tin-Hungh tengx meih, bun meih koi hnyouv zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx, zipv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, zimh lorz ninh, lorz taux sienx kaux ninh. Sienx liuz bun meih maiv dungx siou jienv meih lorz qangx zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx bun ganh dauh. Liuz meih oix zuqc zaangc Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv. Maiv dungx mingh zaangc mienv, maiv dungx mingh zaangc baamh gen nyei jauv, maiv dungx mingh zaangc haaix nyungc yiem naaiv baamh gen yaac baac, oix zuqc zaangc nduqc dauh Tin-Hungh. Naaiv se Christmas nyei eix leiz. Mienh muoz-doic aac, yie oix lengc jeiv nyei daux gaux weic meih. Weic naaiv oix bun mbuo lomh nzoih ginv m'zing daux gaux. Tov Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo za'gengh duqv zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, yaac maaih Yesu zoux mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx. Bun mbuo lomh nzoih ginv m'zing daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo taaih meih, ceng meih. Laengz zingh Tin-Hungh paaiv Yesu njiec naaiv baamh gen. Laengz zingh mangc yungh nyei mienh nyei nyungc zeiv, bun yie mbuo ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo zipv Ziouv nyei kuv fienx, bun ninh mbuo zimh lorz Ziouv Yesu Giduc, taux zipv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, bun ninh mbuo zunh taux Ziouv Yesu Giduc, zunh taux naaiv deix kuv fienx, liuz bun ninh mbuo nyei maengc zaangc Tin-Hungh ganh nduqc dauh taux yietc liuz. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac orqc. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, Merry Christmas. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.